saya. Jadi kali-kali ini tuh sekarang tuh ASI saya tuh terasa sedikit. Anak saya seperti tidak kenyang setelah minum ASI gitu Bu. Baik Ibu, jadi Ibu merasa ASINya kurang ya Ibu. Jadi Ibu khawatir kalau adiknya tidak kenyang. Iya Ibu, jadi saya merasa anak saya tuh tidak kenyang karena sering banget minta susu Bu. Begitu ya Bu. Kalau boleh tahu anak Ibu itu berapa jam sekali minta susu? Mungkin 2 jam sekali sih Bu biasanya. Baik Ibu, sebelum kita mulai sesi konsultasinya, izinkan saya bertanya terkait biodata Ibu untuk keperluan administrasi ya Ibu. Boleh Ibu. Ya, ini dengan Ibu siapa? Saya dengan Ibu Bunga, Ibu Bidan. Baik Ibu Bunga. Ibu datang ke sini dengan siapa ya Ibu? Saya datang sendiri Ibu, suami saya sedang bekerja. Gitu ya Ibu. Tidak apa-apa. Meski Ibu datang ke sini sendiri, yang penting Ibu bisa konsultasi hari ini ya Ibu. Kalau boleh tahu suaminya kerja apa ya Ibu? Oh, suami saya itu bekerja menjadi dosen Bu Bidan, makanya sibuk banget. Begitu ya Ibu. Pasti sibuk banget ya Ibu kalau dari dosen itu ya. Iya. Kalau boleh tahu nama suami Ibu siapa ya? Nama suami saya itu Bapak Pratama Ibu. Baik Ibu, kegiatan Ibu nih sehari-hari itu bagaimana ya Ibu? Kebetulan saya hanya seorang ibu rumah tangga Bu, jadi keseharian saya tuh cuma ngerjain tugas rumah saja seperti ngepel, nyapu, masak, kayak gitu aja sih Bu. Kadang juga ada ibu mertua saya yang bantuin saya. Begitu ya Ibu. Iya Bu, betul. Jadi Ibu keren banget ya, meskipun lagi hamil juga masih ngerjain kerjaan rumah. Mertua Ibu juga baik ya membantuin Ibu, jadi Ibu nggak terlalu capek. Iya Ibu, betul. Baik Ibu, terima kasih ya karena sudah terisi ya biodatanya. Sekarang kita memasuki sesi konsultasi ya Ibu. Iya Ibu. Kalau boleh tahu, ini anak berapa ya Ibu? Ini tuh anak pertama saya Ibu, jadi saya tuh baru ngelahirin 15 hari Ibu yang lalu. Oh begitu ya. Ibu keren banget, baru ngelahirin sudah bisa datang ke sini. Terus Ibu juga pengen konsultasi ya tentang ASI. Iya Ibu, betul. Nah kalau pola makan Ibu bagaimana? Saya biasanya makan itu 3 kali sehari Ibu, tapi sederhana saja sih Bu. Enggak makan ayam, telur, kayak gitu sih hewani saya emang kurang Bu, karena kata orang tua nanti luka jahitannya lama sembuhnya Bu. Saya mengerti Bu. Jadi Ibu lebih baiknya makan tempe dan tahu ya. Iya Ibu, betul. Kalau istirahatnya Ibu nih bagaimana? Kalau istirahat, sepertinya saya kurang ya Bu. Soalnya malam sering bangun untuk menyusui. Terus kalau siang juga nggak tidur Ibu, karena kata mertua saya nanti darah naik ke atas kepala Ibu. Jadi makanya saya kurang tidur. Saya mengerti Ibu. Jadi dari apa yang Ibu sampaikan nih, Ibu nggak pernah makan makanan dari hewani seperti daging atau telur ya Ibu. Terus Ibu juga khawatir kalau tidur siang itu nanti darah bisa naik ke mata ya Ibu. Iya betul sekali Ibu. Baik Ibu, sebelum kita lanjut, saya ingin periksa Ibu dulu ya. Boleh Ibu. Boleh Ibu. Ya. Jadi Ibu, silahkan duduk kembali Ibu. Baik Ibu, dari hasil pemeriksaan semuanya bagus ya Ibu. Tetapi tekanan darah Ibu itu sedikit kurang ya. Mungkin Ibu tidak perlu khawatir, karena itu bisa diperbaiki Ibu. Terus apa yang perlu saya lakuin ya Bu biar tensi saya normal? Boleh saya jelaskan sedikit ya Ibu tentang hal-hal yang bisa mempengaruhi
kolesterol ya ibu. Ada manfaat asupan makanan bergizi, terus kayak sayur-sayuran. Nah, jadi produksi ASI itu sangat dipengaruhi oleh asupan makanan ya ibu, terus pola tidur, terus perasaan ibu juga sangat berpengaruh banget untuk produksi ASI ibu. Nah, di sini sebaiknya ibu memakan makanan yang seimbang. Nah, tadi ibu mengatakan kalau ibu hanya memakan tempe, tahu dan sayur-sayuran saja ya. Iya betul ibu. Nah, di sini ternyata makanan bergizi itu sangat perlu ibu tentang makanan dari hewan ini ibu, seperti telur dan daging, karena itu bisa memberikan keuntungan, bisa mempercepat penyembuhan luka jahitan ibu. Seperti itu ya bu. Iya betul. Jadi ibu tidak perlu khawatir ya sebenarnya ibu, kalau misalnya mertua, karena yang dibolehin itu kata mertua ibu ya. Iya betul. Nanti ibu bisa konsultasi saja, diajak aja ibunya ke sini gitu. Iya betul ibu, baik. Terus ibu juga perlu perbanyak sayuran dan buah-buahan ya ibu, seperti daun katu, bayam, dan pepaya. Terus ibu juga bisa minum air yang cukup, minimal 8 gelas per hari ya ibu. Terus istirahat yang cukup nih, karena ada bayi malam-malam itu suka makannya suka minta ASI. Iya. Nah, ibu juga waktu nyusuin itu ibu bisa sambil tiduran gitu, jadi si adanya bayinya tidur, terus ibu juga ikut tidur. Kalau siang hari juga begitu, ibu bisa minta bantuan mertua ibu untuk berbagi tugas ya ibu. Terus kasih pengertian juga ke suaminya bahwa ibu juga perlu bantuan suami gitu. Iya, Apalagi kan ini anak pertama ya ibu, pasti iya, ibu tunggu ya. Iya. Terus yang sini kelima juga ibu tetap bahagia ya ibu, jadi emosi ibu tuh bisa berpengaruh ke produksi ASI ibu, karena kalau misalnya ibu stres nih, nanti teh si produksi ASInya itu malah sedikit ibu, jadi ibu tidak perlu khawatir. Juga ibu udah bagus banget ya udah datang ke sini konsultasi ya ibu. Nah, baik ibu. Selain itu juga ibu bisa melakukan pijat payudara ya ibu, biar si oksitasinya itu bisa lancar ibu. Iya ibu. Bu, apakah ibu bisa menyampaikan kembali apa yang telah saya sampaikan ibu? Jadi yang tadi ibu telah sampaikan tuh, saya tuh harus makan makanan yang bergizi seperti buah-buahan, sayur-sayuran, susu, terus banyak minum juga, dan istirahat yang cukup ya bu. Terus kalau misalnya bayi tidur, saya juga bisa ikut tidur juga. Betul sekali ibu. Wah, ibu mengerti, sangat mengerti ya ibu ya apa yang saya sampaikan. Baik ibu, jadi menurut hal-hal apa aja yang mungkin ibu lakuin nanti di rumahnya? Saya akan mencoba makan makanan yang bergizi ibu. Terus saya juga akan mencoba makanan seperti telur, ayam gitu. Nanti untuk mertua saya kan saya tidak dibolehkan ya bu untuk makan makanan yang hewani, dikarenakan katanya kalau banyak makan yang kayak gitu jahitannya jadi lebih lama kering ya bu. Jadi nanti saya juga akan menjelaskan ke mertua saya seperti itu ibu, dan saya juga akan ikut tidur siang juga bersama bayi saya benar. Baik ibu, tepat sekali ya. Itu keputusan yang sangat tepat ibu. Kalau nanti ibu merasa masih kurang nih, terus ibu mertua ibu masih udah ibu jelasin masih kurang paham, ibu bisa bawa mertuanya ke sini ya ibu. Baik ibu, apakah ibu bersedia untuk kunjungan pulang 3 hari ke depan untuk melihat perkembangan ASI ibu?
mulai makan makanan yang bergizi ya ibu, terus makanan hewani juga seperti daging dan telur ya ibu, terus minum juga 8 gelas per hari aja ya ibu. Terus ibu juga akan mulai tidur siang gitu ya. Terus untuk jadwal perjalanannya 3 hari ke depan ya ibu. Baik ibu, terima kasih banyak atas informasinya. Sama-sama ibu, terima kasih juga sudah percaya pada saya. Iya ibu, terima kasih. Saya izin pamit pulang ya bu. Iya bu.